Pini Ladakh ke pojir pitum lun keror ase big kacingki kacetan ji asai long we lapen lapu bangke satgang asar bimar okor jangtum pini cengrum pen Ladakh khana mate anesan lingarong pen kejo kejun hanji alang litum banglo lapen nilidang pak lang po mama ketoma alang litum pini Ladakh ke bang Ladakh pen cengpon lo nang ha lapu bangke lason lang kilia thai dolo lapen dak bangke ini dam nun tame lili lapu pen nang pacini pon poho ni Ladakh sarbima rokorjang atum sarjang pen kewang kejo kejun aning kang sampen pini India country kelongar ni mate India Independent Day lalo tapi napu bang ta lun kero da set he copyright do kok la cheklo sitami ni di labang so a content kapa juji bhansi ni di bori pon po mate labang so content kasilami bhansi ni di bori pon po nang te nang lang do ni tha jebo jer pitum lalo ha sadyang pen ke bang atum la lapu bang ke hor ke choki junji bhan an han ke hor lok lo alang litum hem pensi kitun ketang bate nang tiket nang siklap sitame ke bang abang ke tom a group tum bensi bang rapet tom a group tum bang ke hapu kun ok an kitun lok lang mane no sikit thik lok lang apen lapu alang litum pokorjang sarpimar singrumpet aning ceparong lapu bang kejo kejun hansi alang letung higlo mate jogom lo lalo luna bang sia se thepik jibon lapen ne voice ne se sitame lan kawar o ne de jibon sitame ni libori pon po arleng do pig alang litung tame okan sitami alang litum hempen mate alang litum dak rong bensi nang tunet nang danget si wan lo non bang elatung bangke Ladakh bangke nang cupit sistem lo jo lapu bangke sarim ani heglok lo lapu bang ajak tumbang cobom lo ajak bang ke cobom lo hadi adim bang pinilang mepik lang tame lapu kili citing hoi citing o Ladakh bangke kejo thulok lo ajak tum bangke alang litum pipi oktong kek bom lo ne kek lok ha ako lang oprado ay lo alang litum tame bang hokep ke dozibon arling dopik lun na se thepik pik la bang halo ka phere do ange copyright do kok dibon tapen nili se tame pan kawaru ne pon ase si thepik pik oh lapu isilo mati deh apu isilo kerot lapu
tu mi silo kerot box tepo ma di kacingki kacetan ase charjulong oi lapen nilitum la YouTube hai long ka upload ji han bang sa so strict hoi la tame ko thai lang po content bang bonai lang po là bằng cái phá góc luôn đặt linh đô pic ta kể vàng tum đô lang bon kể vàng mà tum đô lang bon bang ke tom group tum noti o kang khan mate khanan kitun kithik lok la hadi da kai theng pierong the pik atipin me pik dome pik sam sam the chat hala pu bang na pu sinang ton kok pot bon masila ha na lahan o thai ning pu mai à alun ke rot tadi ala hindi alun bang ke hala bang ke lage compulsory to wait po hala so alun bang ke apen lapu joy lek ke alun ta me do kok thak lo lason copyright do kok kulot hede jer pidum channel sita memedet po lapen income sita videt po lapen mo channel sita mi hino dak na hailo ek ya dong si bang copyright nang claim lot te hai lapen video chidilet un hai chidilet nang kok te si othai jong lason copyright do kulot hedi upload jong ama se copyright pa vedaji hansi body pon no adim bang si beach chat lo da hala pandam lo te di besi lo ase hala pen ke bang kasip dia ase silaan lom si dore da sonang nang lo ya lapen ajak hadi tom group pusita me ajak tumbang ke lang jong na pedat lo thang opo mat di arni supik amasi ajak tumbang ke lang cepat cam dam lo tomon tawang pik ade mede dome pik abotor lang dam polote arni soklan lun bon cek sonte poloning arlo matha bang di tame la bang khang ne lo
Pojer Pitum Sat Bimar Korjang Group Bangke Kuna pen ini nampak lang nah ha ini no ini jadi ada dampo pen ada pen lapuna na uthai lang ha lang me pick lang ikha jerpo jerpitum koson no ke lang pen lang mesen ma luna bang si aset the pick lập hè bút thoát đi liếm bác lăng có là đặc bên họ giờ lại cầm đấy có anh ấy thành pi thành franc alir alon lir sang chúng ta ngày lang đi để đi giờ lang này thì lasso online bang ke di lasso online bang ke jerpo jerpitum cobom jen lo jo lang mesen lain jong ni jibon lagi topik lang apa pom me ha ting sam top ning oi si son dokok lo tema India luna bang ase the pigma upload nak bobon ngai ase the pigma